Abat, mi ta den parti final. No ta ku ta na su lugá un tipo di reunion asina ku nan analisá estrategia di komunikashon promé ku drenta den e tipo di reunion asina aki? No, sigur, sigur. Tico, danki pa e invitashon aki tambe di Nos TV. Mi ta kere ku sigur, sigur, manera nos a detektá tin un fayo òf un problema ku komunikashon tantu di e parti di e beraad stratégiko aki na Rotterdam i ku gemeente Rotterdam. Es decir, manera ta bisa, het knelt aan beide kanten. Esei ta un kos ku mester wòrdu solushoná i ataká lo mas pronto ku ta posibel. Kon ta prepará un tipo di reunion aki? Bo ta un fecha ku bo por bai? Ami ta kere ku bo mester kalkulá kiko ta e kosnan ku e diferente partidonan lo por trese trempa na mesa di manera ku bo por komuniká mas lihé. Ta kuestion di sierto puntonan ku ta fásilmente pa bo solushoná. Ke desir ku loke mi ke bisa ta kon por bai e tipo di reunion akinan ku mas efektividat. Pasobra mi ta haña e preparashon pa e reunion akinan, e impreshon ku e ta duna afó ta ku ni oka ni MAP ni mas un sinta papia sufisiente ku otro. Bo sta papia ku mas? Nos a papia ku mas, sigur sigur, i tin un par di kos ku a bole bin na mesa, anto mi ta kere dor ku tin un manera bo menshoná awor e problema di komunikashon, es desir lokual ku mas a konta nos ta na nos konosementu i nos ta na altura di djele, lokual ku nos a tende awe na mesa aki di gemeente tin un problema di nan banda tambe. Es desir, nos a papia ku mas? Sí. Nos a papia ku gemeente? No. Anto esei ta algu ku sigur sigur pa enkuentronan den futuro nos mester traha riba e parti ei, pa evitá e babilonische spraakverwarring ku ta tumando lugá i ta afektá e ataká e problema negativamente. Sa bo ta un stratégiko, ma mira tambe un par di punto sumamente interesante ku talbes MAP òf bou di bo direkshon por tuma lugá. Por ehèmpel, nos a mira ku ora bo komuniká, bo bisa, "No, pero ta vrijwilliger mi ta, mi no tin sufisientemente tempu, mi tin otro kos hasi." Serka hulandes ta bin over otro, e ta bisa bo eigenlijk buska mas hende, bai traha huntu. Anto einan nos a nos e knichi, no? Pasobra kon bon nos ta traha di bèrdat huntu ku nos por hasi grupo grandi. No, sigur, sigur. Mi ta kere ku kos ku semper mi ta bisa, di nan banda nan ta bisa ku nos partisipashon no mester ta vrijblijvend mas, mi ta keda enfatisá riba e punto ku ta trata di organisashon di boluntario, anto esei ta algu ku ya di nan banda nan ta wak otro. Trouwens, na Hulanda tambe e parti di boluntario a baha barbaramente si bo kompar'é ku añanan 50, 60, asta añanan 70, kaminda partisipashon di boluntario tabata hopi mas grandi. Nan ta yam'é gereformeerde aanpak. Bo ta sinti bo mes obligá ku bo mester hasi algu komo boluntario. Esei tambe a baha barbaramente. Es decir, no solamente esei ku nos, pero esei nan tambe. Ok, nos desea boso éksito. Mi ta papia ku presidente di MAS, no? Kerido televidentes, nos ta papiando ku señor Edsel Pitanella, e ta voorzitter, presidente di MAS. Nos sabi ku ta tin un kambio di MAS bieu pa MAS nobo. Aparte ku ta tin un problema di komunikashon. Awor mi pregunta grandi ta kon bon bosnan ta komuniká ku e otro organisashon? Pasobra mira, Okan a mustra su mes boluntario pa yuda, pero promé ku e reunion akinan Okan i MAP a mustra nan mes boluntario pa sinta na mesa ku bosnan? Sí, pero nos tin bon kontakto ku Okan, nos tin bon kontakto ku MAP tambe. Dus esei e asuntu di komunikashon, mi no ta mira ku tin un problema entre nos komo organisashon antiano aki na Hulanda. Dus pa loke ta MAS, ku ta esun ku ta trata Rotterdam lokal, MAP ta esun landelijk, nashonal ku ta hasié, anto Okan ta den gesprek ku Rijk, op Rijksniveau. Ok, nos sabi ku ta boluntario, pero bai ripará si mi ta un ratu den e reunion, ora bo splika i ratifiká ku bo ta boluntario i ku tin sierto kos bo no tin hende pa traha kuné den sentido ku ta wòrdu pagá pa hasié ku por agilisá e kosnan, ku talbes ei den tambe bo lo mester bin ku un strategia di komunikashon, pasobra bai ripará e relashon di e ámtenar hulandes ta kompletamente otro, no? Bon, ya, esei tin mas kos tras ku na mesa. Pasobra nos tin komunikashon ku e gemeente, munisipalidat di Rotterdam, kada 6 siman. Anto, pa loke ta e kombinashon di kon nos tin ku traha, òf kon nos tin ku funshoná komo bestuur. Anto, ku otro bestuur ta traha, si bo tin menos medio pa traha, bon, bo verwacht mesun kos. Anto e medionan tin ku bini di otro kaminda. Anto e otro kaminda tin ku duna e medionan pa nos por funshoná. Pa loke ta vrijwilligerswerk esei ta un feit. Si e vrijwilligerswerk einanan e e hulandes ta komprondé kompletamente otro. Mi si a komprondé ki bo ke men. Ta nifiká ku eigenlijk ariba sierto momento kasi bo a bisa nos por yega breaking point tambe. Si bosnan ke keda hasi e kosnan bosnan so nos ta bèk no. Si, si. Pues korekto. Entonces esei tambe paso laga bisa no ta nos esei ta lógiko pasobra E e problema nan ta bisa ta grandi. Nan ta bisa e problema ta grandi. Nan ta rekonosé ku nan no por yuda e antiano arubano pasobra nan no ta komponé nos kultura. Esei ta keda un feit. Di dos, dus bo mester wende ku por yuda bo. Nos no tin e deber di yuda niun antiano, ke mi ta antiano pero mi ta paga belasting mi ku tur hende, dus mi no tin derechi di bay yuda. Ta komo mi ta mi ta mira e e problema, anto mi ta bisa di mi mes mi ta haña komo hende ku mi ke solushoná sierto kos. Na momento ku mi bisa komo vrijwilliger, komo boluntario mi ta bai yuda gemeente hasi un trabou ku ta nan mester hasi paso kriminaliteit, onderwijs i werkgelegenheid no ta mi problema pa solushoná. Mi mester wak pa ami no ta no tin problema ku kriminalitat, ami no tin problema ku onderwijs, anto ami tin un trabou. Anto mi ta kla komo siudadano. Awor si mi bisa mi ta bai yuda un otro hende, un próhimo di mi, anto ta asina mi bo tin ku mir'é. Anto mi ta ferwagt si ku. Bo a hasi mas difísil pa mi. Si. Nan, bo sa tin un bon punto einan, pero mi kier sa yori nan, mi mi punto ta, bosan por pidi hende duna bosan un man, mi tambe por duna bosan un man, pasobra e kos ku bo a komuniká ei mester wòrdu komuniká, pero den un forma stratégiko di manera ku Eigenlijk berdad bo ta bisa ku bo ta vrijwillig, bo ta bisa tene ki kompadre bo tin chèns di hasiele ku mi i sin mi. Bo sigui hasié difísil pa mi, ta bo so ta bèsié. Sí. E problema ta, e ta di eksperensia mi sa ku antiano tin sierto kosnan, sierto debilidatnan. Bo por bisa hendenan ku ta hasiendo vrijwilligerswerk na Rotterdam, Ta nan ta vrijwilligerswerk mes nan ta hasi, anto ta hende ku ta hinka ègt nan alma i kurason den e trabou. Ke men bo ta kere 100%. Niun hende no ta bai hasi e kos aki djis pa hasié numa. Djis pa fama? No, no, bo no ta gana nada kuné. Bo no ta gana nada kuné. Ta kos negativo so bo pon. P'esei nos a bisa pa pa nos hasi algu pa nan tòg, nos a bin ku un vrijwilligersprijs pa mas ta un bia pa aña. Nos por mustra nan, bo sa kon, nos ta kontentu ku bo tambe ta hasié, anto ku nan ta un incentive pa hasié. Pero sobrá, si mi bisa hopi hende, mi bisa antian, bin, bin yuda nos, ya, bo ta haña bo pará bo so tòg. Esunnan ku sí ta kustumbrá ta bin, pero e otronan ku bisa bo sí, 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 nos ta bin, Dia e dia yega, ke ora yega, nan ta sea bel af of bo ta sea telefon ta sera, ta kos kuminsá. Ke men ta hendenan i nos tin ku traha kuné, niun hende mas. Sí, ker disi ku fuera ku nos tin di bisa ku ta vrijwilligers, bo ta bisa e kantidat di vrijwilligers ku ta willing pa hasi esaki, meskos ku hulandesnan ta tiki, seka antianonan tambe. Di mes, di mes. Di mes ta tiki, anto e ta sita un feit. Ke men di, anto laga bisa den e e e hulandesnan, nan ta nan no ta komprondé kos, paso nos ta den nan tampoko bo ta bo ta hañ'é. Bo ta haña tantu hulandes bai hasi vrijwilligerswerk tampoko, e ta tiki, paso bo tin bo mes kosnan di hasi komo persona. Ta ora laga bisa mi a baha ku penshon, mi tin nada di hasi, entonces mi ta bai hasi vrijwilligerswerk of of mi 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 ruman mi tata ta miyonario. Wel bo, nos di nos CV ta ofresé bosnan e plataforma pa nos traha un par di programa na hulandes, splika e kosnan na papiamentu i hulandes, di manera ku nos ta komuniká tantu ku e beleidsmakersnan ku e públiko hulandes, tambe mustrando nan ku antianonan ta aktivo, pero ku hopi bia e problema ta sinti bèrdat Den e kontratiempo ku bo ta haña den burokrasi di ámtenarnan. Sí. Pero loke mi ta bisando tambe aki ta skibí den e e karta di Minister Van der Laan na Tweede Kamer tokante di e beleid di antiano vanaf 2010, tambe nan ta skibí esei eksplisit ku e gemeenschap antiano, e zogenaamde gemeenschap antiano ku ta yudando ta basá riba vrijwilligers. Anto e komunikatsi ku nos tin ta ku professionals, e ta wòrdu pagá. Anto e professionalsnan ei no mester lubidá E kos ei, ku bo ta sintá, no ku un professional, pero ku un vrijwilliger. Wel, nos ban pone énfasis riba esaki pa nan mira ku ariba sierto momento, si tin mas trabou pa hasi, anto nan mester buska ta kon a tin di tuma lugá. Sí, sí, paso ta loke bo tin, bo tin. Anto danki na e antiano, na nomber di antiano i arubanan ku bo ta dediká bo tempu, ku bo dediká bo. Tin nieto kaba? No. Bo tin yu? Yu si. Awèl, na nòmber di bo yu ku bo kasá, danki. Ok, danki. Danki pa e entrevista. Dus manera abo awor aki, ku abo ku nos TV ta mustra ki nos antianonan ta hasi, esei ta e kaminda ku nos mester gana. Nos mes mester mustra ki nos ta hasi pa nan wak ki nos ta hasi.